Abih bang mơ̆ng wa ƀôn sang, mơnit anai kơmơi hmâo mă wơ̆t tơlơi pơhing kơ tơlơi yơh lĕ, ruă ruê kơ tơlơi phiăn rĭm čar kiăng mŭt tơma kơ tơlơi tui ƀơ̆ng laih dơ̆ng tơlơi pơmă. Anŭn tơlơi mŭt tơma anai tơlơi ngă hră mơar mơ̆ng blung hlâo kơ tơlơi rơbuh sui thun laih. Yua hiư̆m pă Canada hơnai Yuan iâu bất ngờ kơ tơlơi ngă visa tui mŭt tơma kơ čar ñu, laih mŭt čar ñu hiư̆m pă lĕ tơlơi hră mơar anai. Visa anai anih Canada kơ tơlơi ruă ruê mơ̆ng tơlơi hmâo 11 čar tui mŭt tơma kơ čar ñu. Anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng ƀing tui ĕp ƀing dŏ dlăng đôč yơh thâo hơdră kơ bruă mă yua hơget Canada ñu pŏk kơ hmâo 11 čar tui nao mŭt tơma kơ čar ñu. Mrô sa kiăng tơlơi pui ƀơ̆ng hăng tơlơi kông ngăn. Laih dơ̆ng, ih thâo ƀơi Canada čar ƀiă đôč. Hiư̆m pă lĕ ñu kiăng mơnuih tui mŭt tơma mơ̆n. Jing ƀơi čar Canada mơ̆ng đưm ƀu djơ̆ hmâo tơlơi ƀiă mơnuih tui tơlơi jing mơnuih. Čar Mi yơh lu. Anŭn tŏ mơ̆ng thun 2025 anai ta ƀuh. Rĭm čar hmâo tơlơi kơnăp tap anai dih lĕ ñu či pŏk pơmăng. Laih dơ̆ng năm thưr kơ abih bang brơi rơbiă nao anih Canada tơlơi pui ƀơ̆ng laih dơ̆ng tơlơi mă bruă hăng tơlơi phiăn mơnuih hmâo pŏk laih. Anŭn hlŏk kơmơi yơh lĕ kơmơi brơi ih sem dlăng tơlơi video pơtlon mơ̆n wa. Danh sách 10 quốc gia châu Á được Canada miễn visa không chỉ là chính sách, mà là tấm gương phơi bày sự thật trần trụi. Ai được tin tưởng, ai bị bỏ lại. Phần 1, visa không còn là thủ tục, đây là bản đồ trần lắc tài sản toàn cầu. Bạn có bao giờ Tơlơi video, tơlơi visa anai hiư̆m pă. Ít dân, thậm chí chưa từng được nhắc đến trong các bảng xếp hạng du lịch hay đầu tư, lại bất ngờ được các cường quốc như Canada miễn visa một cách ưu ái. Trong khi đó, những cái tên quen thuộc như Việt Nam, Philippines hay thậm chí là Ấn Độ lại bị gạt ra ngoài danh sách. Phải chăng thế giới đang đánh giá công dân bằng một tiêu chí mà phần lớn chúng ta chưa từng để ý đến? Hay đó là dấu hiệu cho thấy một bản đồ mới đang âm thầm được vẽ lại, không dựa trên đường biên giới, mà dựa trên giá trị có thể di chuyển? Tui anŭn anai, ih ƀuh kơ tơlơi pơhiăp, tơlơi yơh lĕ, ƀu yap hăng tơlơi kơđi čar, laih dơ̆ng yap hăng tơlơi hơdip mơnuih kơ tơlơi bruă mă. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh hơdră kơ abih bang bruă hơdră anai hiư̆m ƀơi ta thâo. Ta ƀuh lĕ, mơ̆ng thun anai lĕ, ta ƀuh anai ñu rĭm čar hmâo tơlơi kơnăp, laih dơ̆ng tơlơi mơ̆n pă, laih dơ̆ng tơlơi blah ngă, laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng pơsua djăp anih yơh, mơ̆ng thun 2025 anai. Anŭn phương hướng ta ƀuh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp tui anih Canada kơ tơlơi yơh lĕ miễn visa. Hiư̆m pă tơlơi ñu miễn visa anŭn, mơ̆ng anŭn lĕ nước Canada lăm hmâo, ñu pŏk mơ̆ng hmâo 11 čar tui mŭt tơma nao rai. Pơ tơdah ñu miễn visa hơget tŭ yua kơ lŏn čar Canada. Anai, anai mơi brơi sem dlăng tơlơi lĕ anai. Chào mừng bạn đến với kênh Tự do trong tư duy, nơi chúng ta Visa đã trở thành một tấm gương phản chiếu phẩm chất của cả một quốc gia, không chỉ qua chính sách mà qua cách công dân của họ sống và hành xử với thế giới. Thử đặt câu hỏi, nếu bạn là chính phủ Canada, bạn sẽ mở cửa cho ai? Một quốc gia với công dân chuyên du lịch giá rẻ, lách luật và gian lận giấy tờ, hay một quốc gia mà khi công dân bước xuống sân bay là họ đến để khảo sát bất động sản, ký hợp đồng thương mại hoặc chuẩn bị gửi con du học dài hạn? Visa trong kỷ nguyên này là cuộc chơi của tài sản lưu động và nhân lực chất lượng cao. Nó không phải một con dấu. Nó là một lá phiếu của lòng tin. Thứ mà lá phiếu của lòng tin, visa, chỉ hành động có thể gây dịch. Và khi một quốc gia được mở cửa, đó là thành quả của hàng chục năm chuẩn hóa dữ liệu dân cư, hệ thống giáo dục thực dụng, chính sách kiểm soát tài chính minh bạch và hành vi công dân đáng tin. Trong khi phần lớn chúng ta vẫn nghĩ visa là thứ nằm trong tay nhân viên lãnh sự, thì các quốc gia dẫn đầu đang dùng nó để vẽ lại bản đồ liên minh chiến lược của thế kỷ 21. Họ không mở cửa vì bạn đẹp, thân thiện hay đông dân. Họ mở vì bạn mang được điều gì vào hệ sinh thái của họ. Không tiêu hao, không phá vỡ, mà làm giàu và ổn định nó. Ok. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi ră glai, hăng tơlơi abih bang bruă kơ tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn lu mơnuih Canada ñu hmâo pŏk mơ̆ng laih dơ̆ng đa yua visa anai yơh jing ñu hmâo nua tui mŭt tơma. Tơdah ƀu hmâo visa ôh kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Anŭn lu mơnuih arăng yua tơlơi visa anai đa bia sang hră anai, đa bia ană hrăm hră mơar, čar dih čar anai, laih đa anai ký kết kơ bruă kơ tơlơi lŏn ala, ƀôdah tơlơi kơ mŭt công ty anai, công ty adih, arăng yua tơlơi visa sơ̆ đôč, ƀôdah arăng nao ngui yua visa anŭn mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp kơ bruă hơdră anih Canada. Hiư̆m pă ñu miễn hĭ kơ tơlơi visa, hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi ñu yua dơ̆ng, ñu yua hăng tơlơi ñu yua tư duy mơ̆ng tơlơi bruă mă mơnuih, ñu khảo sát mơ̆ng, tui sem lăng mơ̆ng tơlơi hơdip, tơlơi bruă mă, ñu mơ̆ yua mơ̆ng tơlơi visa, ñu yua mơ̆ng tơlơi thông minh kơ tơlơi pŏk mơ̆ng rơp hư kơ tơlơi mŭt tơma kơ čar Canada, leh tơlơi sĭ mơnia, tơlơi phi ƀơ̆ng anai, hăng tơlơi găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn ră. Anai sem lăng tơlơi tư duy anai. Vì vậy, khi bạn thấy một quốc gia như Brunei, nhỏ, ít dân, tưởng chừng mờ nhạt, lại được miễn visa trước cả Việt Nam, đừng ngạc nhiên. Hãy xem lại những con số. Chi tiêu du lịch cao nhất khu vực, tỷ lệ sở hữu tài sản quốc tế cao, cư dân trung lưu có hành vi tiêu dùng tinh lọc. Họ không cần xin visa vì họ đã chứng minh được rằng họ không phải là gánh nặng, mà là cơ hội. Ngược lại, nếu một quốc gia bị loại khỏi danh sách, điều đó không có nghĩa là họ không có giá trị. Nhưng nó chắc chắn cho thấy thế giới chưa sẵn sàng đặt niềm tin vào công dân của họ. Và câu hỏi đặt ra không phải là tại sao họ không chọn mình, mà là mình đã chuẩn bị đủ để được chọn hay chưa? Từ cấp độ quốc gia đến từng cá nhân, đây là thời đại mà mọi cơ hội đều được định giá bằng giá trị mang theo. Visa là cái gật đầu có điều kiện, và điều kiện ấy không còn nằm ở hộ chiếu. Nó nằm trong tư duy, hành vi và bản lĩnh hội nhập của từng người bước ra thế giới. Câu hỏi trắc nghiệm nhỏ dành cho bạn. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi hơdră, dŏ arăng rŏ ruai kơ tơlơi visa anai. Tơdah ƀu hmâo ih visa, hiư̆m arăng thâo krăn kơ ñu lĕ, anai yơh. Pơ tơdah hmâo leh visa, hơget tŭ yua mơ̆ng tơlơi hrăm anŭn. Pơhmutu kơ mơi dŏ pơ čar Thái anai, hmutu ñu jing, mơi dŏ tị nạn čar Thái anai lĕ jing Liên Hợp Quốc ñu hmâo cấp brơi hră kơ mơi čô sa pŏk rĭm čô. Tơdah hmâo bruă, ƀôdah ih rơbat tơ kah lian, công an tơña, police tơña, ta hiư̆m pă ih mơnuih lơi. Tơdah ta lĕ mơ̆ tam Việt Nam, ñu thâo krăn ih Việt Nam, ih rai pơ anai nguyên nhân lý do. Ñu tơña anai yơh, ih khŏm soh hră anŭn UN cấp kơ ih anŭn. Ih thâo mơ̆ ih lĕ ih jing mơnuih UN, anŭn ñu thâo krăn ih mơnuih UN. Anŭn đa mơ̆ lu mơ̆ čar Thái, đa ñu thâo UN lơi. Kơnơ̆ng ƀing công an đôč ñu thâo UN. Kơ ană ƀôn sang pô Thái anai ñu thâo krăn kơ UN ôh đa. Ƀu yơh. Tăp năng ñu iâu ih mă bruă, tăp năng ñu ruă ruai ih anai adih, samơ̆ ñu ƀu lĕ quan tâm ôh bruă ih rai, nguyên nhân ih rai pơ Thái anai ñu. Čar ñu anai kơ̆t ih ngă. Ñu ƀu quan tâm ih ôh. Ñu kăn tơña lĕ ih mơ̆ng pă, mơ̆ng pă, bruă kơ̆t ih bruă Thái ƀu tơña. Samơ̆ tơdah ih ruai kơ bruă UN anai, ñu ƀu thâo ôh. Tơdah công an mă, anŭn kah, mơ̆ng anŭn ih kơnea, ih khai ñu, ih ruă ruai, kâo lĕ jing mơnuih UN. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ abih bang mơnuih tơlơi visa ta dŏ hyu čar arăng anai hmâo tơlơi yua tơlơi dŏ tưn tơlơi yôm phăn kơ tơlơi hmâo hră mơar tơl kual ta dŏ, ta biă čar arăng anai tơl hmâo hră. Ta pơ Việt Nam ñu iâu anai thẻ căn cước. Pơ tơdah pơ čar Thái anai ñu iâu thẻ, ñu iâu bạt. Hră chứng minh ta anŭn. Pơ anai čar arăng dih, nao pơ dih pơ anai ñu hmâo khŏm hmâo visa. Visa kơ ih tui ngă, ih ngă ngân hàng ih anai, ƀôdah ih kiăng plih prăk anai, ih blơi prăk anai, ih yua visa mơ̆n. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơ tơlơi hơdip kơ abih bang mơnuih lĕ tui ta ƀuh anŭn tui Canada hơnai lĕ ta ƀuh anŭn, hling hlang kơ bruă ñu iâu miễn visa. Samơ̆ miễn visa anŭn lĕ hmâo ñu yap hiư̆m pă mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ Việt Nam kiăng mŭt lưu thông hiư̆m pă lĕ. Ñu kiăng yua mơ̆ng hộ chiếu ƀôdah mơ̆ng kơ tơlơi hră mơar. Ñu đôč ñu jing. Yua tơdah ta lăng mă hơgah tơlơi gun tăk tơlơi tlan hiư̆m pă lĕ čar đe ngă đe ƀu djơ̆. Čar anŭn Canada lĕ jing pŏk mơ̆ng kơ mơnuih. Tui mŭt tơma tơlơi pih ƀơ̆ng. Leh tơ mơnit anăp čar Canada mơ̆n kiăng tŭ jum mơnuih mŭt tơma kơ čar ñu, kơ tơlơi mŭt rô nơ rê, leh tơ hmâo bruă mă, lŏm ta ñu xác nhận kơ mơnuih anai hiư̆m ƀơi tơlơi pih ƀơ̆ng ñu, mơ̆ng pă ñu, tơlơi hơdip kơ ñu tơ anŭn anai. Ñu ƀu hmâo quan tâm dah kơ tơlơi visa ih, tŭm thŭn, tŭm thŭn. Anŭn ƀă. Yua anŭn mơi tlaih čun anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni mĕt wa khul ƀôn sang, khăp ƀing mơ̆n mĭt mơ̆ng tơ̆ng mơi mơdung đĭ, kơ yet lê. Bruă hơdră kơ tơlơi hơdip, kơ rĭm phung djuai mơnuih dŏ dăp čar arăng, brơi ta thâo kơ ta pô. Leh dơ̆ng brơi ta tui sem lăng hơdră, kơ bruă lŏn čar ƀơi kiăng tŭ jum, lŏn čar ƀơi ñu ka ƀu tŭ jum ta ôh. Leh dơ̆ng ta kơsem lăng ñu iâu chiến lược kơ bruă chính trị, kinh tế, leh dơ̆ng toàn cầu ta thâo kơ hơdră, ta tui hơdip. Bơni ƀôn sang khăp ƀing sem lăng tơlơi Jrai New Free anai. Kơkuh bơni tar ƀar lŏn ala.